Cup, lagi ngapain, Cup? Pusing gua, ntar nyaur nih makanannya ngebosenin. Gak level makanan begitu kalau buat gua mah makanan apaan? Masa mau nyaur pakai ayam bakar, sate, sop, rendang, perkedel. Gak level gua makanan begitu, sorry ya. Lah, bukannya itu enak, bujuk. Ya, kagak main gue tuh makanan orang susah semua tuh. Lu nggak tahu ya levelan makanan gua apa? Apa coba? Oncom, kangkung, tahu, tempe dah yang diorek. Tuh baru makanan orang kaya. Lu mah makanan tadi makanan orang susah itu mah. Bujuk.